Papanan nyo manan nanang. Nakasukat kay manan. Mapanak man ijay ili, at damapan ko gatangan anak ko. At mapan nyo gatangan, wano mapan kay manan magsinara kiti boyfriend nyo. Ha, ne saan mo talando? Nay, mamin ano ngay bagak asinaan nyo na alakay. Masurunak nanang. Di yu dagdagan ti pungtot ko. Tamang ano niya ti maramid ko. Kunakmat asinaan nyo na jay. Kat sininaak mo anak ko, awan kamiin. Sigurado nyo lang. Bakbakitan kayon. Sana na masapo lang maki-boyfriend kayo. Ta makapadurmo na kitaan. Feeling ubing kay tumat namin. Dandani kayong tumangan di tibarsa nga. Ngamday ta pala agpapaaram. Tiyar aramidin yaw. Sa anak mo't nga agpapaaram anak ko. Siyak mo't ti ar-armunda. Armunda nga. Tistingan da kailang mamati kay mo't adagusan. Ado ti manang gundaway alalaki itan nanang. Ti pensyon nyo ti almananda. Isapas pasablugang da kayo. Kahit anyang oras ti sangpot yaw. Di kaya agpakarabi ha. Wen, mabiitak laeng anak ko. Papanan nyo, tatang. Ape nakapumada kayo manan. Inak man agpapukais anak ka. Sakay larumwar itatamaluman. Naimbag na dapat nakalukat na barbershop iti kasto nga oras. Ada. Maladaw ang agrik-rikap tay sukik apapapanak. Ang mga no daman laok na bulakbul day tana. Ang mga no sarakan nyo manan jay bakit ano biyayaw? Ay, saan kumanatangkan ti ulo yung tatang? Saan mo? Nabayagan na nagsina kami kani Pasita. Di kaya gar-araman, talakay kayon. Baybayan nyo ka din na taas asawa. Jak tupay ko na. Da kayon tulaki din. Sige. Mapanakon ta sambutak di barbershop. Ado'y tinanong mo, Pasita, honey. Ay na. Una yan day tangawag mo kanyak gudo. Kasla nagkorni adeng gentahani. Kastamot at talaga ti inawag dagiti agayan ayat. Honey, wano saan, sweetie, wano saan, baby. Unang bakit kan lakaytan. Saan may bagay day nga inawag ta. Kababain no at damakangag. Ay, awan bibiyang tasino man, Pasita. Basta siyak, honey, ti kayat ko ayawagan ka. Wano saan, baby loves no isaw. Madi, silang adenggan gudo. Kababain. Basta baby loves, ti kayat ko ayawagan ka. Mangantan baby loves. Tamapantapay agpasyar no madamdama. Sa anak ang makapagbayag gudo. Tani, urayon nak di anak ko. Ungtan nak day jay no maladawak nga agawid. Naurasan ti iruruar ko. Ay, una yan. Nagpadaan na lakid din iti anak kaw. Uray nga rodyay anak kaw. Text a text. Damdamagan na no ayan kaw. Iso nga in-off ko ti cellphone kaw. Alang nga ron, lepasan tanti mangan ta agawidan. Ay, sana. Agpasyar tapay mo't Sulitin ta ti panagkuyog tamanan. Kakaiso na akapimpensyon ta. Enjoyin tamot arag iti pensyon ta. Agpasyar tapay. No mabanlog ta, intanto manen mangan, wano agmerienda. Alang nga ron, sikati makaamu ko to. Makaamu ditan noong tanak manin di anak ko. Itulnog kanto nga agawid. Ay saan Ad-adda nga agungot di anak ko. Ti amuna ngamin kat nagsinatan. Di ka madaragan, nasa anak adumano na di balayaw. Agpatingga ak tulaeng iji kalsada. Anyat masida nanang? Prito kan inlambong nga itlog anak ko. Jak nakitsenday di kalmanta na malmana. Di kay pa nagpensyon na ya? Nagpensyon na kun ngam jak nasango ti nakitsenda. Nan, sa siyak ti mapan gumatang iti masida. Awan sapay bagas tayon. Awan nga rod anak ko. Alang nga rod no magagat ka mapan ijay ili si kanti mapan.
Mangtad kayo mo tin ay ti pangkrudo kiti tricycle. Kanayunan nyo ti itadyo a kwarta tagpapukisak man. Wen, mala, mabiit lang arod anak ko. Mangtad kay man iti kwartayo, tatang. Tanay, awan balunan dya po ko yo. Napan nagiskwilan aya. Saan pa'y mangmangan pa'y lang. Mapan ko'y tulod no madamdama. Adto iti sangaribaw. Ni, apay di yu pa'y naalatay pensyon yu aya. Naala ko nga nagastusak. Anyat nagastusan yu nga ikaw ang makita ka ginatang yu. Wano, ada babaya paggasgastusan yu. Awan, napanak lang nagpaspas sarmot Nag-shopping basit, nagpa-facialak, kas ka na nagpamasahe. Tila paggasgastusan yu. Nayunan yu dahito yata ne, dapay bayada kiti pagadalan ti apo ko yu. Adto tili magasot, umdas na itan. Apay, sana nang tadyay ama ti anak mo aya, iti suporta ti anak na. Ay na, di yun namaan day jay. Nabayagan na saan na nagpapawit. Awan ka no trabaho nan. Uray pilitag no talagang awan. Ay na, kan anak ka no di asawa na. Ay, natangken nga men ti ulom iday. Amom nga da asawa na nga nakirelasyon ka pa ilaan. Ay na, napalabasan day ta. Nalpasan da kita tatang. Di yu ka din ipalagip. Ibagbagak laeng. Kanya nga ron ngay. Talaga siguro akas tu tigasat ko Aging gat ka anong ata nga ilimlimod ta ti relasyon ta gudo. Wan nga rod Ang amno ar-arigan, sana rumbeng nga ilimod ta. Tagpadatamot anawaya. Wen ngem dagiti nga rod anak ta ti pampanunutek. Di da kayat ti relasyon ta. Masurunak meten ang daduma. Isoda ka ti masursurutan. Saan tamutan nga ubeng? Apay nga ya, paritan data nga aginayat. Paritan data nga agragsak. Gudo. Agkasartaki din Anya, ay saan ang mabalin? Agungot dagiti anak ta. Oray agunget da, awan mo't mabalinan da. Apay, isuda ayat aggastos no bilang laang. Saan ba? Gudo. No siyak, ready akon amangi kasarken ka. Awan ti asino man na makalapad iti dayta. Ilaban ko ti panagayat ko ken kapasita, my love. Kat, anya nga rod ti aramiden ta. Kasaritam ti anak mo, takasaritak mo ti anak kaw. Ibagam ti panagsimpatan. Agkasartakid din tapno makapagdenatan iti maymay sa abalay. Ay, ala, padasat nga ibaga. Ngam no agungot ngay. Bayam nga agungay. Saan nga isuda ti masursuraw? No di da kaya ti plano ta, saan lang? Basta aramidin ta ti amuta pagsayaatan ta adwa pasita. Anya, mga sawa kayo kunayo tatang. Laklakayan kayon. Ubingak pay, napigsak pay. Ay na, saan ang ta sa asawa? Jak tupay makiasawa, da kayon tulaki din. Apay ay, alapdan nak ang mga asawa. Kat saan mo't asi katagastaw si Kagreta. Lakay kayon, tatang. Amo ka ti pensyon nyo laang talmananda kada kayo. Apay asino kumayat asawaan nyo? Ninanampasita Na, kunak mano nagsina kayon? Saan? Kung kunak lang dahi jay, tapno sardingan nakasersermunan. Ay ayatak ni pasita. Kayat kau ngay kalaysa. Ay saanan? Bakit kan lakay kayo? Nagkasar kay pailaang. Sigurado akatawaan da kayo dagiti tattao. Oray katawaan da kami Saan may na problema na ita? Basta tulagan tayo ti kasarmay. Saan man na natangkan ti ulo yo, tatang? Kasanon nga no kumapsot kayon? Asino kumati mga sikaso kada kayo? Siyak malang. Ni pasita ti mga sikaso kanyak. Asikaswanak, ta asikaswak may. Saan nanday ta kasar-kasar? Gastos lang day ta. Ganlakay kayon. Aginanakay ki di dito'y balay. Di ka nga minruar-arwar Basta mga sawaak. Apay ay halap na nakrita. Saan nagaputa lakaya kaon kat awanan karbengak nga gayat manang?
Nukunak nga ikalaysak ni Pasita, aramidag. No di nagsuportaran, saan laang? Agkasar kami, adakda kami. No makiasawa kayon kat kasaron ti pensyon nyo, di awanan. At danton kabingay yaw nanang. At damot pensyon ni tatam aguto anak ko. Kundi napakibibiyangan day iti pensyon ko. Isunto pa iti mangmangtad iti kwarta kanya. Italang dayta. Ngam no bumayag, sigurado apakibiyangan nanton ti kwarta yaw. Saan akasta ni Gudo? Nasingput day jay anak ko. Bakbaketan kayo ngaminan ngam dayta kat as-asawa ti bagbagayon. Na kayo man lang tinaputa ka bakit akasta. Imbes at isalun at yung lang tintunaran nyo. Saan? Ta lalaki mo't kadda iti panunot yaw. Kaya't kumot nga road, tiyadakad kadwa na bayat ti panagkapsut ko, anak ko. Kat siyak nga yakad kadwayaw. Kasanaw no mga asawa kan taon. Sa anak ang mga asawa, tawan iti panunot ko reta. Jak pagan ano ti mga lay ti pakanek asaan ko matakap kapin ano? Lando. Awan ti mapasamak akasar. Agguluak no ipilit yung reta nanang. Anya? Si Kaman ti makisarita ijay kabsat mo, Nelia anak ko. Apay kano aya adi na kayat amaki asawa kayo manen nanang. Amangan ka no kwartaan naklaang ti agbalin nga asawak. Imbagak akasapulak laang ti kadkadwa. Ngam iso kanungay akad kadwak. Kat kunak mo't, kasanon no mga asawa. Kunana mo't asaan ka no ang mga asawa. Kasano kuma ang mga asawa dayjay kat sadot met. Mabutang iti responsibilidad dayjay nanang. Iso adi na kayat ti mga asawa. Di mo't ngamin agtrabaho. Talaga asaan nga agtrabaho dayjay. Taadda kayo anam-namaan na amang ted iti kwarta na nanang. Ha? Ruaman nyo mga men. No dumawat kada kayo, ikanyo met adagos. Kat agungat mo nga rod no jak ikan. Pagsasawan nak itag kakasakit. Saan anasaya at tikas jengar aramiden na. Saan yun apagrebengan timang biyagkan kwa na tadakulan. Da kayukit di kumaati ikan na iti kwarta. Nagdakilan abagi saan ngagtrabaho. Anak ko. Alakit di, no kayat yu pa'y timaki asawa, aramiden nyo. Nasingput mo't ni tatagudo. Ken agpada kayo nga agpenpensyon, iso nga awan problema dita. Kasanon nga ije kabsat mo. Siyak ti makaamukan kwa na. Ungtak no lapdan na kayo iti kayat yung aramiden, nanang. Awan karbangam amang lapad kin ni nanang iti kayat ng aramiden, landong. Apay kasta ka? No anya ti ammom apagragsakan ti inata, suportaram, saan akasta nga ung tamkit din. Ammom abakutin ni nanang, ng pagsasawam iti saan anasaya. Manang. Apay adi mo kayat amaki asawa, kat kayat nangarod mat ti adda katakunay-nay na. Apay, mabutang ka nga ipanawan di pakiasawaan na dito'y balay, kat awan taon ti pagdawatam iti kwarta. Ha? Saan ba ta? Saan mat anga? Naglawag mo aramidom. Nakadepender ka ngamin akanayon kin ni nanang. Nagdaklan ka akarne, ngam di kag trabaho. Di ka lamas yan ijay inata. Apay. Sika, kayat mo aya makiasawa pa lang ni nanang kat bakutan. Kayat ko nukas na ti kayat na. Suportarak iti anyaman nga aramidon na. Basta pagsayaatan na lakit de. Awan dakas na no kayat namanen ti makiasawa. Apay, dagiti laubing ayat ya dakarbangan na ang mga asawa. Pati mat dagiti babakit kan lalakay at damot karbangan da, tao damot. Ha? Ang trabaho ka kid agagawa ka, tapno saan ka amang namnamalatan, iti-itid ni nanang, akwartakan ka. Talaga ka diyan di dakdanggan tatang. Kaya't yulat na ti mga asawa. Wain, anak ko. Nakasapulak ni nanam apasita iti biyag ko. Ay, natanggan na talaga ti ulo yu alaklakayan. Uray anyat sasawam. Basta mga sawaak no kunak, mga sawaak. Uray ko mano tayo kaubingan na ti asawaan niyo. Tapno da mga sikaso kada kayo. Diyay mo't pada yun na senior citizen tinapili yu. Maday ti ubeng, tamangan no isukat nak. May mayat ni pasita.
Ta sigurado adinak to isukat da jay. Makammo kayo. Ay, awan mabalin ko no talaga kasta ti kayat yo. Kahit pag nadan yung aron ngay. Ay, di kay pumanaw dito'y balay tatang. Awan kadwa may iti apu ko yun dito'y. Kat no manugot kalakit day ayawid ko ni pasita dito'y balay, di dito'y kamay nga agnaad. Ay, ngala, wala Dito yun ti pag nadan nyo. Basta di kay pumanaw dito'y balay. Nalpasan ti kasarmikin ni tatam agudo anak ko. Iso asumuro takun kenkwana ije balayda. Ni, apay nga pumanaw kayo. Dito'y balay ti pagnaadan nyo Ibagayo ka ni tatagudo ta umay agnaad dito'y. Ijay kanumet balayda ti pagnaadan me. Ken talaga akas ta ti rumbeng, talalaki ni gudo. Siyak ti awid na ta babae ak. Iso nga agawid ako ni ijay balayda. Anya? Sumuro takmot nga rod ka na kayo, nanang. Diyak kaya tiyak bati dito, mabuti nga. Awan kadwak. Iso nga umayak mo, makipagnaidak mo ito ni balay ti asawa yaw. Pasensya kan kadwak ti anak ko nga agnaed dito'y balay yugo. Awan problema dita, pasita. Basta agkatunusan na lakid di ti anak ka. Ken sana balay, ta dapay mo't bakanti asilid. Agyaman ak nga rod gudo. Saan mo't ngamin ang maisiin na ti anak ko kanya? Wen, maawatan day ta. Ta nabayag ket nga raw da nagkadkadwa kayo. Ken iso ti buridak nga anak mo. Aggunay ka mama dito'y balay si Kalando. Di kag senyorito dito'y. Makikabbalay ka lang ang kasta ka. Ni, tanagam mo ti panagsasauma. Tadamot siyermi iti inak dito'y. Apay, ti kunam, papakpakan kami lang dito'y. Agpinpensyon mo ti inak tap ng mom. Wan, nga magtrabaho ka mata. Da kami latan kaninanang mo taglutluto. Agin inaw ka nagdaldalos. Ngamsi ka, day talagid, idda ka nagsilsilpon tararamidam. Ikat trabaho ti babae na kita. Apay ngay patrabahom kanyak. No apay mga minasimursurot kay ti inama. Tanyat kayat mo. Bukudan nyo ti kwarta ti inak. Ay, sana mabalin. Da kayo kat ti paggastusan nan. Ay, excuse me, adama pensyon tamak. Saan may pagtatakkunan ti pensyon ni nanang mo? Gusto na itan. Aga pa kayo manan. Day tatao ti dimtang ariribok di ti balay. Papanawan nyo day tatatang. Si Kati pumanaw tadda anak mo. Rumbeng alumasin ka ni ti pagnadam. Apay, ayan ang amin ti ama ti anak mo. Taiso kumati ka balay mo. Ay, awan bibiyang mo. Manakibiyang ka pa'y gayam alalaki. Gusto na itan ko nakmad. Anya kayo ka day. Ala, umadayo ka dito yan, Greta. Agsin na kayo, tapno saan kayo nga agapa? Agawid kan sapay la ijay balay anak ko. Tani, saan kayo met nga agkadot-dotan kin ni Greta? Apaya papanawin dak. No kaya't yo, dua tayo nga agawid. Ay saan ang mabali na anak ko? Taadda ka nga rod asawa kong. Iba kayo ka ni tatagudo, tayo di balay ti pagnadan tayo. Di na mapanawan ti anak kan apo ko na. Tababae da. Awan kadwada ditoy. Ket, iso dalatan ti masursurat. Madi ati kasta. Ay, saan kay nga rod nga agkaalaan kin ni Greta? Makibagay ka nga rod anak ko. Siyak ket ti makibagayan. Asino da ko maapakibagayak? Ti kayat nantumot ket aginaw ka nagluto ak ket trabaho na ababay da ita. Amuyo mo't nanang, saan na ka na iruwam iti kakasta trabaho? Anya ti aramiden tagudo. Makipin natangken mo't jay anak ko. Di na kayat ti pumanaw. Ala, di mo pilitin no talaga di na kayat. Masikuranak nga rod no kas jay nga agapad akin ni Greta. Kanayon ti panagsinumbat da. Tangay saan amabagaan na iti anak ta? Data tag sakripisyo pasita. Ha? Anyat aramiden tangay. Data ti pumanaw. Libasan tayo da.
Makamudamutan iti bagbagi da. Tapno tumakder da iti bukod da asaka. Umayak man manang. Ne, si kamot gayam lando. Ay sombra ka. Ayaman ak manang. Umayak ko bumulod iti kwartam. Awan isa angkon. Anya? Gimot ngamin nagaw-awid ang dananang. Awanan, saanin nga agawid da nanang. Tanapintasan ti business da iti lugar nga ayanda. Un nga ron. Kastamlata na kanayon? Di kag trabahon? Pasiglata nga utangan ti pangalaam iti kanam? Manang. Awan na. Suruam at agtrabaho adin ko. No kastamlata na kanayon, awan na saya at apagbanagam. Manang. Kita ama. Nay, adun ti utang mo kanya. Ngamjak pulos agsingsinger. Taam mo nga awan pagbayad mo. Iso apasensya kan no awan maitid ko kan ka. Agbayad ka pa yung umunaang sa kantumanan pa utangan. Manang. Saan apa nagimot? Ngamjak kayat amang namna makalatan iti mait-itid kan ka. Agagawa ka tapno adda paggatang mo iti kanam. Kumusta ka nun di anak mo, Gudo? Nag-apply ka daw para abroad. Kat ti anak na ngay, asino ti mangkadwa no agabrutan. Alaan ta bakit? Siyakmot la ti mabalain apang ibatyan na iti apukaw. Katun naimbag man ta nakapanunot mo't laeng di anak mo. Una, taagbisin ti anak na no saan ngagtrabaho. Talaga nga impeteng ka wajak ikan iti kwarta. Tapno agporsigay ngagtrabaho. Uray siya. Kastamot laeng ti inaramid ko. Mamin ano adumawat iti kwarta ti anak ko. Ngamjak pulos inikan. Kahit, kumusta mo tan nilan daw? Kuy-kuyugan ka no ti bayaw na nga asawa ni Nelia nga anak ko. Mapandaag karkarpintero. Ay kat mayat nga rod Naimbag lakit din ta napanunot ta ti pimanaw. Tano saan? Nakadependar pa ila kumadagiti anak ta kadata nga aging gaita. Uwan bakit? Kat maragsa ka na para karagiti anak ta. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Lenny, intayo na. Ayan mo nga Ay sus, adan dagi siya kakadwak. Ay, awan mabit lang, agpulbusak langan. Ay, Ramon, mapanakon Kat baka marabyan akmanan, isungahan nga ururayan nga mangan kantulad tan nga siksikan niya. Papanan nyo manan ay Lenny, bakit? Ada nga rudar ayan mi nga kasar. Kasar tigayam me. Ni, di ka man nagbarbar tagajayan Kita ang basit, bakit? Hanak man nga labdan iti kayat kung arami din Ramon. Laglagi pa mga syakte agsuswildo. Syakte provider iti dato nga balay. Ay, Lenny. Syakte profesional iso nga syakte ada trabaho na. Dahi tamat lag mula ta aramidem. Awan mat regular nga kay tamid ta. Pasaray mabangkrapan o da duma. Mala, gusto nga rudan. Sana tila isid-sidir mo, bakit? Mapankalatan iti kahit mo apapanan. Naimbag man ta pinalubusan na kanila kay mo, Diana. Saan? Ngam naglibas Nagnaak ijay ridaw ti kusina mi. Aya! Katkasanon nga no sumangpat ka di. Sigurado nga ungtan na ka. Makaamuditan Nairwamak moten ang maungungtan. Tinapatag, kumpleto tayong agbabarkada. Awan ti absent. Mas daawak mo't ngamin kanyam. Tapay nga hamong anderan di asawam. No siya kakat under ko nila kay ko. Han nga mabalin nga natorturay ngam siya ka ta siya ti provider ije balame. Kat naimbaglakin ka taadda pagkarit mo at trabaho. Siyak ngay, mangnamnama aklatan iti sweldo nila kay ko. Ay, narigat nga talaga na awan trabaho ti babae. Naimbag nga rutada trabaho. Ay, no kontra-kontra anak di asawak, sinaak, ha?
Hana ka mabutang tada permanente nga trabaho? Naimbagkan ka tanapintas ti trabaho. Ay na, nakaapapal ka nga rod, Lenny. Saan akas kada kami amang namnama kami latan kadagiti asawa mi. No aglako-lako akmet, awan met ti kita. Nagbasit, iso ang makapasadot. Sige, rugyan tayo nga rodan ti aghape-hape. Irwaryon, di ginatang tayo nga inuman tayo. Nagbayag ka matanan nga mangilo ka ti radio, Ramon. Ay, pasensyakan. Narnagaanak kami ni Tayan. Parbangon mo't ngaminan, Lenny. Alas 12 ni ti parbangon. Mala, sumrekan. Ay, oray sumang patak iti alas 3. Ono alas 4 iti parbangon. Awan bibiyang mo, awan karbang magreklamo. No, ka ti agtrab-trabaho. Ti agsuswildo. Sige, ung tanak. Ngamhamat nga ron. Siyak matag susuweldo. Nala, agsukat ka nga Rodan. Tamaturog tan. Labaranak pa yata kaya't ko te maturog nga pres ko te pamagina. Sige, labaranak tapno makasukat akon, Ramon. Nay, bigbigat agsuy-suyaab ka, Ramon. Ay, kasano, napuyatak nga lang. Saan ka nakaturturog manipod simbang put ni Lenny di parbangon. Sumanaumot nga na nabartek. Anya, nabartek manan. Uy, nanang. Kanayunan namot nga rudin tagbartek. Basta nagkukuyog na nga gagayam. Namnamaam latan na nabartek no sumangpit. Apay ngay akas jay asawa manak ko. Awan samot pa nagbalbaliw-nan. Bagbagaam ngamin anawaam. Liklik-likak pa yun timang bagbagakin ko na nanang. Tano irubot ko abagbagaan. Si direnak. Awan ka no karbangak amang lapod iti kahit nang aramidan. Taiso ka no tagsusildo. Anya, Nagriyat gam ti makatumpong itadda trabaho na babae nanang. Tatila maisid-sidirda. depende mo't dayta iti babae. Saan nga amin kat kasta? Saan mo't akasta di asawa ti kasinsin mo maestra? Awan trabaho di kasinsin mo. Ngum na kasingsing pumulat taken kwa na. Mababayinak ba giti no daduma nanang. Takaslawan sirsirbi kaya balay mi. Isu ajak agtagtagarin no kasi agsaw ta asawa. Ison samot adi kay maad-addaan iti anak. Takanayon mo't ti panagbartek ni Lenny. Un nga ron. Nukas dya day off na. Kanayon mo't arumwa. Manmanon ti panagbanding minanang. Tad ado ti oras na kadagiti gagayam lang siya kang asawa na. Ala, oray kas jay tar aramidan di asawam. Ipakitam latta ti kinapudnum kan kwa na. Pakitaam latta iti nasayaat. Taan niya ngay, saan kamot nga rod ang nakalpas iti panagadal mo akas kan kwa na. Aggagat kalatta nga agmula-mula. Anya ngay nga rod anak ko. Adan tulat tamot pa nagswertim Ni, sugalan mat ito ayan tayo, Diana. Wen, padito'y abimak ng jemay sa agayim ta. Di mo't kayat mo ti bumaknang. Sigurado nga ta nga bumaknang tayo, Kat padasan talata Isuro na takano ti gahiyom ta. Kat ada nga rut kwartam ita. Adda tay inted nila kay ko apakitsendak. Ken igatang ko iti washing machine mi. Ngum usarak pay laeng, tabareng ag triple. Sige nga rut. Asit ganta di gayam tata sa load sudan taman. Noan niya ti aramidan ta. Lenny, nangabak tayo. Naimbag lakit din ta na laing jay gayom ta anang ipangabak iti kwartata. Wan nga rod. Ala, kaslahan ko nga patsin nga imadudya kwarta. Uray siyag mata. Ay na, saan laamay sa ang washing machine ti magatang ti kwartak itan. Urno am kit di ti kwartam tapag taya tayo manan nunix. Sige. Ay na, mayat gayam. Kunadang awan bumaknang iti kastoy.
Depende gayam day ta iti tao. No agsuswerte ka, bumaknang ka. Ngam no agmamalas ka, uray an-anuam ti agtaya, maabak kan tulat ta. Datoy tip mo datoy Ramon. Tapnohang ka nga kaslapim, peman nga awan te makukwarta na. Nagsweldo ka kadimanan, Lenay? Haan, ngam na pa nga bakak data. Nag-triplicate din siya kwarta. Anya? Nasumok mo ti kasta? Katman ano kuma, kat kwartak mati pagtatayak. Malaksid ano kwartam, ta isaw agreklamo ka. Ngam kwartak mat. Alam kay di dato yan, ta baka ibabawik. Tip mo data. Tapno nagagat kalata nga agloto iti naimas nga masida. Kita Lenay. Narigat ti maali kiti kasta. San ngitag na layon kat mga abak ka? Kaduan na latta ti pan nakaabak mo. Depende mat ha. Yung kakidagaw no nakalutukan. Mala. Mabitla nga raw. Anyat pinalingkim asidaan nyo ngay, Lenny. An nga siyak tagpalpalengke, Diana. Nilakay ko. Manipod iti panagpalengke, panagloto kan panaginaw, iso na amin. Aya, nay, imbag man. Akat ano sana, taday ta siguro ti kay batugan na. Alangan nga siyak pala ang timang trabaho iti data, kat siyak lang aro din ti agtrab-trabaho. Apay, awan trabaho na aya. Ije talon Nga manumat lang ti kita na ije ngay. Adamat abasit nga kwarta na no, makalako iti mula na. Ay, naimbag ka pa'y. Saan ka maparigat iti trabaho iti unag ti balay? No siya, bagik amin at trabaho. Agluto, agdalos, aglaba, agkupin, aginaw, kandaduma pa'y. Hay, nalipatak pa'y kit din san ti aglaba kan agloto. Tamanipod na kay asawa kan ni Ramon kat hanakon nga aglotloto kan aglablaba. Ay, kat nasingpot nila kay mo ano kasta, Lenny. Kat kapilitan ang kastata de talang mati aramedan na. Diana, kas ano dato yan ngay? Ay, nakautang ako ni tidakkel ngam. Hanak matla makasubsubutan. Uray siya nga rod. Ay, inung tanak pa'y nilakay ko. Tanaamuan na ti panagsugsugal ko. Sapay awan makukwarta kun nga talaga. Nautangak aminan nga kaubraak. Sapay ko nga umutangak kanyam. Anyat ipautang ko ngay. Kat agpadatamat nga awan makukwarta na. Ay, namin saan lang mat ngamin nga nangabakta. Un nga rod. Ad-ado mo ti abakta ng pangabakta. Ay, kasano nga ta dato yan ngay? Adamo nga pagutangan. Adamot, ni Tata Sebyo, nabayagan nga agpapautang day dyan. Ay, kasta aya. Uy, jak mo Ay, jak mat ngamin umut-utang idi. Tadtalaang nga maibusan na kiti kwarta. Ingkanto umutang kan kwa na. Uray mano, kabailan na nga ipautang day dyan. Sige man nga rod, mapanakto man, Diana. Tata Sibyo, di ba agpapautang ka? Wan, apay, umutang ka. Ay, uwan ko mga rod, tata. Kailangan nga mente kwarta. Manututangab. Uray 20,000 no, adya. Sige, ngamasakbay nga umutang ka. Masapol amam nagiti patakarak ng agpautang. Uwan, tata, amok datan, taimbaga jagayam ko kanyak. Ikandakit din tani, agdardarasak. Ramon, ayan na ginatang ko idi nga sapatos mo. Diyan nga'y regalo kay di nag-birthday ka. Aday dya para doon, nakadulain. Apaya? Hamo nga inos-usar, dayjay. Saan tawan mo't pang sarak. Masaya nga lang mo't marugitan laag. Usarik to ano ang pagpasyaran ta. Ay, gusto nga rodnohan mo pa nga inos-usar. Ha? Apaya? Ilakok pa lang. Anya? Apay nga Na-shortak nga rod iti kwarta. Kat niya kasapula ko nay. Nanginaday dyan nga sapatos kat. Apay? Naibusti kwartam ka po iti bisyaw? Di ure man maibus amin nga kwarta ta kwartak mat. Hangkumat nga daw dawatan kanyam.
pagbambanugak matiibis-bisyok, Ramon. Ay, aglako ka pa yun iti kagawaan, gapo iti bisaw. Kan naamuak ti kinaadot utang mo. Pudno aya. Uwan, agpaiso. Apay, bayadam aya. Adaya pagbayad mo. Yung kang arod bayadan nan, no, ada pagbayad mo. Kasalamat ka no nga, ada kwarta na nga pagbayad namat. Pangaasim ko ma. Idyamon ti panagsugal kan panagbarbartek mo. Nagsingpetak nga asawam. At dakla dito'y balay. Gumusika, sursurum amin ang pagsusugalan kan pagiinuman. Kat talaga nga kasta, ah? Ano sanak, ano talaga nga labnak? Ngam no na umakan kanyak at sinaanak, ayos lang. Awamat mapukaw kanyak. Kabalak mat nga biyagan ti bagbagik. Si ka ati delikado, tano sinaanak at awanan ti mangpakan kanyam, Ramon. Ha? Payda ko na, Tata Sabio. Awan utang ko na. Ay, agyamanak. Kunaklan o di kan makabayad, Diana. Inturturad ko tinagdawat iti asawak. Mauray sinersermonan nakmanan. Kun pasaray layatan nakpayon. Ngumurayan tinapatag, makabayad akon. Gay-gayim mo nga'y. Niline. Di mo tagpakita dito yan. Nabayagan ti utang na. Kano kayo kagbayad rin dyan? Diyak mo Tata. Padakmat amang urukurangas day jay. Mais-estresan. Problema na ngamin no sa dino ti pangalaan na iti pagbayad na. Tapat ti dagijay katrabahuan na utangan na ida amin. Anya? Iba ka man tao may dito balay, Diana. Uray ko man umakisarita. Ngam saan man? Sige, ibagaktukin ko na, Tata. Ramon, apay no ag-abroad kalaangan. Anya? Apay nga pag-abrodan na. Kasanong nga dagiti mulak. Sapay dandan ni agbunga dagi jayan. Bye-bye amon dagi jay. Basit matla ang timal alamid jay. May mayat no ag-abroad kata umutang ta iti pag-abroad mo. Anya? May mayat iti abroad, dakdakal ti sweldo. Ibagam iti asawa ti kapsat mo tatulungan na ka. Ibagbaganan sa idi nga kailangan da iti trabahador iti ayan na, di ba? Wen, ngamjak amo no nakaaladan. Ay, maikawak sa bakit. Maikawak ang mayadayukin ka. Ay, bye-bye Amanda takawa-kawa. Kasano nga umasinso ti biyag tano kasta ka? Ay, problema ngamin dagiti nag-ado nga utang ko. Iso nga makitinulong ka man mat. Uray tadta lang, ag-abroad ka. Kasaritam to nga rodjay bayaw mo anak ko. Agpatulong ka kunkwana. Hun man nanang. Agabrudak man ngagbaysaw. Habang napigsaak pa. Katwan addakan ka dayta anak ko. Total, awan metlat anak yo kinni bakit mo. Kentap no makaurnong kamot iti kwartam. Tanay, di kan sapay makaigigam iti kwarta anak ko. San na talaga nanang? Dawan mo ngarud na talaga at trabaho. Ay, mas asya anak ngarud ka. Nang runa no kasjay apagsasawan na kanileni. Siya ti ad-adda amasaksakitan no tagtagibasitan na kajay asawam. Nala, baybayan yung dayta. Tanong siya, nairuwama kong nanang. Kat, kumusta nga iti panangilakad mo iti papilis mo, Ramon? Good news, Lenny. Umadan inti flight ko. Ay, wow! Mayat nga ron ano kasta. Ay, tapno amom, perme nga mais-stressak nga agpampanunot, ta agsasalo pang dagijay mang singsinger kanyak iti utang ko. Bayam, tanong maka-abroda. Kat makaswildo akong. Pauitan kanto iti pagbayad mo iti utang mo. Uwan man, ta itong pakman kadagijay nagkakarsang nga ro pa dati kwarta nga pagbayad ko kanya da. Basta sarda nga mong ti panagbisbisyom Uwan, promise Ramon. Ikarek nga per may data. Sana all, di abroad ti asawa na. Hanak man nga papalanta da matrabaho nila kay mo. Apag pulat matla no daduma ti sweldo na. Awan mat maigamak nukwa. Kat pag-abroad ang matan Kita anak, naminsan lang nga imbagak nga agabroad ni Ramon kat nagtong pa nga dagos. Katata, ada niya abroad. Kat
nagpawitan iti kwartam. Into no agswildo Inton katapusan ka nung agpawit. Hello Ramon, thank you ijay pawit mo anya. Nakabayad ka mo siguro ni utang mo. Talamin ano mo to na nagpawitak iti kwartagan ka. Ay, ngam, agpawit kalata atane, agpa-check up akpay. Ada nga mi nagtubo nga bukol ito'y bakrang ko, kat baka kit dino cancer. Anya? Agpa-check up ka No, agpawit kantumanan, Ramon. Nakabayad kan iti utang mo? Haan pa'y, Diana. Pinauna akla ang isuda iti sa gabasit. Pagtayakit iti kwartak, mapantaman ng tadta. Ay, awan mo't kwarta kun, Lenny. Siyak ti bahala, itayaan ka, Diana. Ha? Sigurado ka? Basta mapanta niya, tapnada kadwa. Hello, Nanang. Kumusta kayo? Nasaya at lata, anak ko. Naimbag man ta nakaawag ka. Wain, tadaman kaya't ko apunkin kada kayo, Nanang. At kami nagchat kanya. Kat ibagbaga na ter aramidon ti asawak dita. Pudno aya makisugsugal ka nagbarbartak pailaan. Ay, diyak ko makayat ti agsao. Tadyak kayat ti makabasol. Ngamtangay na amuamon. Wan, pudno anak ko. Saan sa pa yun nga agaw-awid ijay balay yun o daduma. Anya? Oh, talagang samot nga wan pa nagbaliw ni Lenen. Anyan? Mapanala pagbisbisya, ti pagrigrigatak akwarta dito eh. Apay nga kasjay, Nanang. Nanang, aglinawag tayo man. Apay, Lene. Hanak matin nga pinapawitan ni Ramon nga anak yu iti kwarta. Dinadaldak samat kanyanan. Kadda kayon ti papawitan na iti kwarta. Ha? Saan mo't balasang ko? Ay, iba gaya tagpaisaw. Da kayo ti papawitan na iti kwarta niya. Hangko pa yan nga makuntak. In black nakmatanan. Awanan ti pangkuntak ka kanyanan. Ay awan amok di tabalasang ko. Di ka kumaagpabasulatan. Ken ado ti makakitkita ken ka iter aramidam. Ti panagbisbisyom. Dayta kuma ti panunutam, Lene. Pautangan nakman, Diana. Uray igatang ko lang iti 2 kilo nga bagas. Ala, apay akas tatitsuram. Kas labi na ibay amat ng tibagim. May sistresak ngamin. Naikatak pa yan iti trabaho. Iso nga kasla mabagti takit di. Ala, sapay awan kwarta. Nga mabalin ka nga ikan iti bagas. Amumot ajak makaigigam iti cash. Ay, thank you nga Roda, Diana. Ayawanan. Hanakon nga pinapawitan di asawak. Kan nabayagan nga in black nak. Anya, apay ngay. Ang kunga mo Ada siguro nang dadal kanya ka. Mariribu ka na nga perperme. Kasla mabagtitak ang pampanunot. Nag-ado ti utang ko. Ay sus, di mo baybay ang tibagim Di mo itulok ang mabagtit ka. Ay, mabiit laang, tenak mangala iti bagas. Ha? Ramon? Ay na, simbangpot ka magaya mo nanak ko. Una lang. Diyak imbagbaga ti sasangpot me. Tadyak kahit amamon ni Lene. Naimbag nga oras yun, Nana. Ha? Kastamot kan kabalasan ko. Adamot kadwam amasikong asimbangpot anak ko. Ay wala lang. Iso ni Angel, nobyak. Na maamok ni Jabrod. Anya, malaala, sumra kayo man pa'y. Ay na, jak laing pagarop. Adamot gaya man sa bali anubiam. Wala na lang. Katulagan tayo kumantikal ay sa amin ni Angel. Ay katadda-kada kayo dayta, anak ko. Apay nga kasta, Ramon. Basta insukat nakmadlatan nga awan gap-gapon, ha? Ano ti rason wano makagapo, Lene? Iso abimao ti panagayat ko ken ka. Gapo iti ugalim. Iso apasensyakan.
Anya tinagbasulak kanya, Maya. Nabayagan nga inimempin ko ti sakit ti barukong ko. Kapo ka iti agkakasakit apa nagsasaong kanyak iti. Ti panang tagtagibasit mo kanyak. Diyak limpad padlaw. Apay nga kasta. Siyak ti asawam. Siyak ti kasar mo. Promise. Ang balbaliwakon. Hanakon nga agbisyo. Lading itak, Lene. Ngam no kaano nga imblock ka iti social media. Dahil mutten ti panangisinak keng ka. Isa pasensya ka kuman. Awatan ta kumaasan adata ti na ikari para iti tunggal maysa, Lene. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax.